Es ist schon brutal, gell, wie viel englische Worte in der Zwischenzeit in unser deutsches Wörtergut Einzug gehalten haben. Wenn du dir so vorstellst, früher war eine Fußballmannschaft noch eine Elf, heute ist es ein Team. Ein Team. Früher bist du zu einem gegangen zum Fußball schauen. Heute ist es Public Viewing. Schrecklich, ich sag euch was, das ist der Wahnsinn, du wirst ja deppert, du hörst ja wirklich nur noch englische Worte. Ob du in der Arbeit bist oder so, das ist völlig egal, das ist brutal. Du wirst, ich hab das dann nimmer gepackt. Hab gesagt, jetzt brauch ich endlich wieder was Bayerisches. Und hab Bayern 1 eingeschaltet. Mein Lieber, das hätt ich net tun sollen. Die beste Musik für Bayern! 2 Stunden lang nur englische Lieder. Ich hab gemeint, ich dreh durch, ich hab gemeint, ich spinn. Ich war nahe einem Burnout. Also ausbrennt quasi. Aber dann, nach 2 harten Stunden, kam das erste deutsche Lied. Von einem aus dem Ruhrpott stammenden Möchtegern-Barden, der dann immer gesungen hat: „Wann ist man ein Mann? Wann ist man ein Mann? Wann ist man ein Mann?“ Ich sag: „Du Volldepp, wenn du deinen Schulabschluss hast, eine Ausbildung, nimmer von Hartz IV abhängig bist und die erste geknallt hast, dann bist du ein Mann, du Depp.“ Kruzifix nochmal. Aber dann kam die völlige Dröhnung, sag ich euch, dann kam die völlige Dröhnung. Und jetzt kommt deutscher Schlager. Wie ich dann 2 Stunden später im dritten Orden wieder aufgewacht bin, war für mich klar, ich geb mich geschlagen. Und ab sofort wird mein Tagesablauf mit englischen Worten bestückt sein. Und das geht dann so. Du kriegst einen Wake-up-Call von deiner Early Wake-up-App. Und zwar early in the morning. Dann stehst du auf, gehst in deine Wellness Zone, schaust in den Spiegel rein und stellst fest: „Hey, ich bin ja ein Best Ager.“ Dann nimmst du deine Teeth Brush, die schon lang per Wireless mit deinem Smartphone verbunden ist, und der darauf befindlichen Healthcare App, die alles aufnimmt, was du tust in der Früh. Anschließend nimmst du deinen Braun multiversiblen Hightech Flexible Bartschneider und schneidest dir deinen Bart passend zu deinem Sidecut. Danach haust du noch ein bissel Anti-Aging-Creme ins Gesicht, damit du einem späteren Facelifting zuvorkommst. Anschließend quetschst du dich in deine Size Zero Hose, die im Stonewashed Look ein absolutes Must-Have ist. Die schnürt dir richtig die Luft ab, gell, das ist equal, equal, hat er gesagt. Dann gehst du langsam the way to the work und nimmst dir noch einen Coffee to go mit. Du bist the whole day von einem Meeting zum anderen, dass deine Work-Life-Balance gänzlich durcheinander kommt und du einem Burnout nahe bist. Zum Feierabend fährst du dann gequält durch die Rush Hour und gehst nur schnell zum Shoppen. Wenn du heimkommst, meldet sich schon deine Runkeeper-App und sagt: „Hey, du musst heut noch ein Workout machen.“ Und dann hockst du dich auf dein Radl und machst dein Anti-Aggressive-Programm. Nach Stunden kommst du heim in deine Cocooning Zone, setzt dich an einen chilligen Spot und kommst endlich in einer Relaxing Zone an. Und jetzt das Ganze auf Boarisch. Aufstehen in der Früh. Backe kratzen, nei ins Bad, Zähn putzen, waschen, bügeln, frisieren, kampen, naus, an Kaffee und an Jägermeister, ab in Tabadl, scheiß auf Schlafen, auf Nacht, hoam, nei zum Lidl, sechs halbe Bier, hoam, Kanapee, Bier auf, Fußball schauen. Gott mit dir, du Land der Bayern.